Kei te kaha whakahē te Pirimia i ngā mahi whakatāuteute i Taipā. Hei tā John Key, kāore he mana o te nohoanga whenua, ā, he mahi whakapōrearea noa iho i ngā kōrero whakatau i ngā kokoraho tiriti i waenganui i te Karauna me Ngāti Kahu. We are very concerned about it. We see it as illegal and our view is it's not helping the settlement process. We're trying to go through a good quality settlement agreement in the far north and we think this is counterproductive to the process. Hei tā John Key, kotahi anake te huarahi hei whai mā Ngāti Kahu, me kōrero ngā māngai ā-iwi ki te Minita i ngā take Tiriti, a Chris Finlayson.